Ai. Dum anak miat tajuk tikula jumpa mentua hanai tu medu ai. Mungkin tajuk bak beut hana pengen tak kirim singah keji kan ubeut tatat iman kita nyonya. Kan mi tak kuberahnya kan. Ya. Justru mi mentua tamu najah ba Allah Taala ya Allah. Berakan tempita rezeki long. Nyo nanu long taboh. Long yak juk bak dayah. Ne peluah rezeki bek de ji hidayah ya Allah. Bahkan ngon anak tajuk bak dayah jut ke buta berani jumpa mentua untuk ditarik rezeki ke kita nyo jumpa. Pakan hana yakin datanya. Ya mi. Nyolong pegah biu atau kalung pegah jit. Urang si long mi, urang si long. Urang putuh. Manyak long ayah long jamun Allah maghfirlahu. Geyak tupah jak ke net fentu. Urang si long jamun. Ya kan? Jadi wat dua mantang kamu jumpa dapu tinggal long tat borjeh long main lilin tutong bintis jamun gepeh lema long jumpa mentua gecutiet kuning ino getipek kertas tumen ba bintis kan itu kibang gazit nyamenan adi mi mentua ubut kamu olehan karaya kamu jumpa bedah long firau dan nadun long tabotu jumpa iganya hana trip hidayah long trip bacut yang perle tanek pegah puatra secara adat long han mungkin gintat ulamno gede je watanya lamno jupom tua leh tu ni lamno baru lunwo gede udayah kutakrum baru lunwo gede kutakrum jadi yang perle lon pegah puatra walaupun secara adat ikun legom hai kajo anak ke baju pegah bek kaya jo tarik bah balai-balai kampung mentai kun. Menai pegah. Ilung nalung dengar. Cuba. Masanyan mi mutua. Apa lung almarhum Allah maghfirlahu gepula pisang. Pisang ayam. Gepula pisang ayam mi mutua. Golam abeh gepot ike, gekoh ike kajet koh atai liket lem. Menan rezeki makmu nabi la Allah Taala. Taman lung jumpa mutua gelah lapan di Kota Kerung. Mesambung rezeki. Ya. Benar betul lah berah. Yang kejut. Medum tawet-wet akibat kedai kopi nak kopi ngan tajib. Mungkin anak watek katro udayah cupam tuah hana putajuk. Rezeki anak nyan bak jaro kita nyomai. Rezeki anak di dayah nyan bak jaro kita nyoyah. Gujuk oleh Allah Taala untuk tak titip. Hantar tem teman untuk pemudah rezeki. Ya dalam nyaho mana kena pegah aku. Nyo dalam berahnya benar betul. Hai. Dan ya harus nedepu le urang rona santri dan santriwati. Urang-urang yang ka berhasil uranyo nyan benedepu urang-urang yang hi gagal jamun. Benar betul lah berah. Nyo ku pegah kero kula ambil uti. Ilung pernah mawa tidak lelaki mah habun nyata kalau berah. Long watai Kota Kerung pernah mawa tibiu. Yang kejut nan jilbab urung drone nya kutupuan nan ni puya nya kutupuan nya. Kutupuan nan ni masuija yang mukilat yang hana mukilat yang murah yang yum lapar besu on jilbab tadepuan nya. Jadi watai long gelah 6, watai long gelah 7. Watai long gelah 7. Jadi mawa darah baru kena galak tu. Hai pun malai teman dah pegah ada yang kau ini nak miakal he kan? Jadi ahwat galak tamu kawin ahwat tanah andalkan urung si hanya bak pisang. Bak pisang atau bunuh lembaga. Ya kan? Wate tanah andalnya musuh mu hanya gop leh belah manyam musuh. Nyo sang hae secara adat. Musuh. Teman punya jino awak ron bek leh belah. Kan leh nam ka ibirian bunuh. Si manyam leh juta narduh ka. Ambek le nak tun leh belah manyam. 7 ni jo ju kudi. Betul dah pakai. Mano
Tanya saling membantu kan. Saling membantu. Nanti ni pegah hantu, ni pegah. Nyo kutim nam ngendro, nyo kan gara-gara kurang barang. Tak pegah. Tapi puzit karena untuk membantu. Jadi karena khawatir cupa mutuah, santri mutuah, didayah karena hana peng masuk, iya tetako haik tablomu, long yak mekat. Putra lu mekat, ijab aje. Bakso lu mekat, bakgop. Kuso, ke babu gop. Bengah buka kedai, tuput tuk kedai. Baje yang hana pukun ijab aje, tako hana jadeh iblo tapalit lo bakso, jilubab kali tapusuk bak urung, hai tuang ladu kamu hai. Kai pegah cumuri dan, cukup he. Kok tak pegah haba belagut ijab lagi aku pegah haba orangnya secret tapu payah tak pegah. Ya kan? Geton urang dari coking. Ijab Tuhan tak pegah baru tak ba urang ibat becu. Kan kata, pada belagut. Kan tu ya. Jadi mi mutua watelong yak mita rezeki yang na tosah. Yang na tosah. Si thon long mekat, 2 thon jupam tuah peng na mu bacut na, tapi hotel tawa udayah tosah, gop kai semua beut long hanan tembut. Hanan tembut. Olehnya long cako abati jupam abati utak ruang. Long cako abati lo la ke gelah tabo. Gejo te gelah awak inang, gelah awak agam hang jejo. Tang yo takut merah hanak go mesti mekat. Kaku cak ura long semua beut. Man ta mekat bak gop jupam tuah berjanjian kah hana tawa kujit na lagot. Ge cabut lokal jupam tuah lego long. 5 bulan long semua beut lego ge cabut lokal. Kaku duda ge kun lebati. Nyo hae le tamu selet nyo ngon seksi pengajian. Kaku ni piyo ke dia semua beut. Kaku long piyo. Long semua beut long mekat lam jupam tuah na 5 bulan tu. Terus pesan dari Abu, ni pegah siat bak tungku bukari birin, ni yuwa kedih backline lebih mekat. Yang kehinan long wa tu. Mana tu ni tanya, padi mayam tungku kan ni ko bah? Hana sih. Ana. Kakuh mi mutuah long wa dayah. Ilong wa tepoh si kurung kakuh long du hinan bak kantin. Ngon poh si kurung kayak sembut. Ilong kaku ji ku kameng daya hanan muet. Hai. Subuh hana gejo wi tu membut. Malam tu gejo pada cok. Kakak hana. Sidhon jupa metuah muet long. Tapu tanjit long. Ku fikir nyoki bancara horo aku. Muku lang bilik jupa metuah muku cok tok peluk aku. Cok peluk aku dua babak sago tengah malam ku pernah berhabak. Kaku murno dakwah kaku lung afafai dakwah lung murno jepom tuah. Alhamdulillah dengan berkat keyakinan tabah mita peng tacok daya habun kan. Kaku ya lung legop. Entah malamnya ya nya kan? Ya legop mi mutuah. Kaku hana lo kayak kurang lebih watai pegah padi manyam jamun. Mana ji. Hana lo kayak kurang le. Nya lung blo aju kuro lung barang kapu mi mutuah insyaallah. Kaku na. Nyomi kan? Yang perletane pegah mi mutuah. Uranyo tempat rezeki hana putak mita jumpa mutuah. Tak tanggung mantang pejalan agama Allah. Allah Ta'ala akan getanggung jumpa mutuah. Kehidupan getanyo. Nyo getanyo langinang-inang laganya. Getanyo langagagam pun laganya. Menyetubit dari dayah mita rezeki nyangkon. Bek nampu buah kali ku jakro ku. Mesti nak mau buat urang dron. Potran netubit dari dayah. Potran yang mekat. Siran yang tumpuk. Yang mekat capli-capli. Hai long bak toko ke mekat. Hana peng. Yang na tosah. Benar betul long begak. Meninggai mesti mak ngon. Jangan saya tahu. Idah tu. Atuk kedai. Kayak kali ku rasa tanya. Kerja lebatnya mi.
yang kejut ada awak aro noh. Adat nama keluarga, ada gasin-gasin, je ngantungku, betul nama. Je ngantungku. Nya ngantungku pi hada kena peduk babak muka ti lagi ti lesti poh lilako kana. Oh, yang mana lembaga. Lepu ke fikir malai tungku diuh beo sehingga udip tentram. Cuma munyo tak pegah hana tantangan bak tam keluarga. Boh panena, boh pane hana tantangan. Mu Rasulullah mentang urang yang gugasih oleh Allah Taala. Jumpa mentua. Nya, ana betul. Rasulullah kan gunasih Allah, jumpa mentua. Tengah-tengah lang regam gucok pulang oleh Allah Taala dan sebagainya. Hana gucok pulang oleh Allah Taala, na bagian lain tantangan rot keluarga, tantangan pukun rot ekonomi macam. Betul. Sehingga sabah tulisan lung baca, hakikat udip di dalam dunia adalah untuk menjalani ujian dan cobaan daripada Allah. Makanya dalam tulisannya dipegah, sepantasnya dan wajib bagi kita umat Islam, wajib bagi kita manusia untuk menjalani ujian sabar dan ikhlas di dalam menjalani ujian dan cobaan daripada Allah. Kenapa demikian? Karena di dalam cobaan dan ujian daripada Allah, di sinan tersembunyi pesan cinta Allah ke getanyo hamba. Jadi semakin le tantangan, semakin le ujian, benda tepu Allah Ta'ala sayang ke getanyo hamba. Sebagaimana sayang dan cinta kepada orang-orang yang saleh, lebih-lebih kepada kekasih rono Rasulullah, yaitu para Nabiullah. Poh padum ka. Ni dengar mentang mi BOT. Ka. Olian long sambung lom tingkatan yang kedua. Tingkatan yang kedua. Nepegah oleh Allah Ta'ala tingkatan yang kedua, anak bagi orang tuanya adalah perhiasan dunia semata-mata. Nepegah oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran, al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya. Nepegah. Yang dalam Al-Quran nepegah. Pernah nepegah? Harta dan segala anak-anak itu merupakan perhiasan kehidupan dunia. Yang dengar begat. Nyo golom tak bahaya, antik na bahaya yang keput. Bahaya anak bagi kita. Nan dengar mentang? Anak mi mutuah jut kehiasan dunia bagi kita. Artinya anaknya mangat mata tu cupa mutuah hanya lang dunia, akhirat hanya menguntungkan. Anak-anak yang lagi nyan cupa mutuah getanyo mai tak sayang ke anaknya. Tapi fasilitas kehidupan ke anaknya. Tak kondisikan anaknya cupa mutuah, lagi tak kondisikan harta. Harta cupa mutuah Honda wate kuto tarha, water leh, tak pegot. Begitu pula anaknya cupa mutuah, wate du tapi bu, wate gerah tapi i, wate tengut taling kelembu, cupa. Wate perlengon jak tabla Honda, wate uragantau tabla bajai. Hawai HP tabla HP cuba. Fasilitas udip tajuk ke anaknya cupa mutuah, tapi tanpa tasadari kasih sayang getanyo urung syik ke anak yang model lagi nyan akan membahayakan masa depan anak tersebut. Kenapa demikian? Diposisikan anak tabi fasilitas yang kadang-kadang fasilitasnya hana layak lom tabi ke anak. Nyo uranyo cupo lung pegah bakro ne mandum. Le urang si uranyo, le ma uranyo, le yah uranyo cupo mentua anu yang nasajan ge, anu yang menjadi hiasan di dalam kehidupan. Kalau pegah. Uranyo mi mentua mah cakap lung pegah. Mah cakap. Le urang si uranyo cupa mentua wate gebi fasilitas kehidupan gesayang ke ane atau bak hana perle sayang truk bak tingkat uranyo cupa mentua sayang ane kurung si pagi ban cupa mentua taman SD monyo tak pegah tajuk udayah han itu nate ke hai itu nate punya hai hati
sayang tu paki truk udaya hantu kiban tho magun hide sake i tengah-tengah malam paki ndek deman nyan khawatir ma kan muya muah-wah tengah malam jumpa mertua mugrib ibu dah jumpa mertua ija ya main kampung poh wablah malam golem wiwanya hana sayang ke tengku puji pegah manan hai yang wet uranya di kampung jumpa mertua mat HP singet tiblah dua bak kedai i jumpa mertua ibu tabe bahung ngan awak raya nyan anak mi anak tu po nyan kan anak urang mu wet menan je monya tak jo udaya susah ke pejit takut hana sama gun takut sakit perut di tengah malam bak soi pegah adima pilawetnya rakuang nya anu mi mutuah cuma jid kehiasan jumpa mutuah lam dunia. Ura akhirat hana jid manfaat. Alian yang kelhe tingkatan yang kelhe jumpa nyan tagai lumpegah. Jadi ngobegot. Tingkatan yang kelhe anu nyan jid ke fitnah bagi ma dan ngan yah. Sebagaimana dipegah dalam Al-Quran, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Dipegah oleh Allah. Hanya saja anak-anak kamu, harta-harta kamu itu akan menjadi fitnah semata-mata. Olehnya yang kepet cupam tua, nyo yang berbahaya, anaknya bahkan akan menjadi musuh bagi mai, anaknya akan menjadi musuh bagi ya anaknya. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajihim min azwajikum wa auladikum adu wallakum. Apakah? Anaknya cupa mertua akan jid ke musuh. Dalam tafsir ahwat takalan adu wallakum na yang mentafsirkan cupa mertua mi mertua, anaknya akan menjadi penghalang bagi syariat. Anaknya cupa mertua akan jid ke beban di hura akhirat. Getanyo ma, getanyo yah, kena tatamang dalam surga mi mertua, abu mertua, jih akan menjadi penghalang bagi getanyo untuk tatamang dalam surga. Mi mertua, abu mertua, nyolon pegah bakdraun, pet boh perkara, pet boh tingkatan anu, kan pegah dalam Al-Quran, nyo yang menguntungkan bagi getanyo ma adalah anak-anak yang menjadi penyejuk jiwa atau zurratan ayun, anak-anak yang taat akan Allah, anak-anak yang patuh kepada kedua orang tuanya. Anak yang lain me mutuah, abu mutuah, nyo man mandum akan dipurugo gedanyo. Ina dengar mentang mi? Mau bio tu. Maka karenanya mimutuah lun pegah bakro nebiu bek salah-salah dalam mengarahkan anak. Bila mana salah cupa mutuah bak ne arah anak, nyo akan ruga cupa mutuah mulai getanyo tawa ba Allah hingga terus puro akhirat. Nak dengar mentang ni? Tawa lembak bunuh. Nyo hana lagu-lagu malamnya. Kali ke lagu bunuh leh pokon lehero urang lagu. Hana lum lagu. Mau tam lagu kali-kali lain mentang. Tawa lembak bunuh je po. Tawa lembak bunuh. Lung mi ahwate lung pegah. Muda-mudi Aceh bujud ke benteng bagi agama Islam ahli sunnah wal jamaah. Bejid muda-mudi Aceh cupa mentuah yang perti gilha syariat Islam. Ilung ragu lung hotel lung pegahnya. Pujit teman tungku ragu ni. Hanya ugeran. Neugeran. Neugeran muda-mudi uranya cupa mentuah. Ahwate ura pat gaduh. Wate malam pat imu sapat, pui pelaku, pui pegat, aci ne geron. Yang kan ne uranyo yang ke menan.
Yang kan dengar uranyo nyan keh lagi nyan. Mi, lom pegah beo bak daun. Muda-mudi Aceh uranyo cupa mutuah yang kan dalam pesantren. Ladum bekle tayu pegah, tayu afai ke imang pelu. Ladum Quran bak mai pon kon hanji baca. Hana bateh jina nyo pukon lagi lun tuan pegah. Nyo. Ladum urang tuha mah cakap lum pegah bakron, cuco-cuco ke kana. Wate tayu baca Fatihah gemama. Gemama Fatihah kan baca. Yang mesti takun lagi tanya, Abu. Irano Islam bukan ni le. Yang jauh tanya-tanya ke dia. Hai. Ilung lego ganto bendera ka Islam bukan tanya lom. Lego ganto bendera. Ale supo bendera ke cok. Tapi ahwat tayu perkara-perkara yang menyangkut dengan Islam, bekle tak pegah tayu afai 30, bekle tak pegah tayu baca kitab Al-Quran sendiri yang menjadi imam daripada urang Islam, na urang Aceh urang nyomi yang hana jiat baca Quran, bak ma gepun kon hanjut. Han pati jit nutri tiga nyopukon atalun tuan pegah. Nyomi. Dan manusia urangnya sekedar hanjit baca Quran, hana tabah malele. Akan karena manusia uranyo kahana di malele yang sepatutnya payah tamale, ka di male yang sewajarnya hana payah tamale. Ne nyo pokon lagi lembagah. Contoh lembagah. Dengar mentang. Na sirau reung hanai semayang baju maat tan ija jupa mentua. Bantaboh gampung itu puat hanai semayang jupa mentua. Dua maghrib mi bak kedai gop. Suat baje, pedua bak bahu, bantaboh kuru kampung itu puji hanai semayang maghrib. Nah malay. Nah, mi malay kai som roy. Ka hanai semayang isom nyokon. Nya kaji lumbegah. Teman pakan manusia uranyo hanale malay. Murlun tuan mi manusia uranyo ka kurung iman. Puji teman manusia uranyo hanale iman gara-gara hana ilmu. Pakan hana ilmu gara-gara hana beut. Puji hana beut karena munyo tamu cikot ke perkara beut uranyo ba urang Aceh, le yang menggambar lang ulai urang Aceh, munyo tajak beut hana peng, hana gaji, hana masa depan. Tapi munyo tajak kula nah. Yang keji ilung baba dakwah lum pegah. Sabak tungku lain hana ke pegah, ku pegah lero ku. Puji lum pegah, mak yakin mak yakin ya ai. Long putan ni long mi baba dakwah. Karena laganyan anggapan ke. Menyoba beut sabak hana peng, hana gaji, hana masa depan. Maka ji ku pegah. Kutan pegah dengku. Long pegah long mi mentua. Kadang urung syik lawetnyo mi na ineng ke. Ni bak sabah kana dua mentu. Kaji berkahwin, terus lintu baru mentu tungku yak laki anak ke mentu. Ilung halong mi. Halong mi jo. Nyami. Kusah sama tungku tapi nejo kana muda yang gron-gron mentang di kampung ini. Oh, yang gron-gron neji mi pakai patu lagi pat salam pasar pagi tauro kena. Yang mencenggokku yang kana. Hanya kawan yang jo. Ji hana jauh belang jupo. Baje sok gleh-gleh gede wate uro. Ya gusu meja-meja kedai kopi gop ro. Hana beda-beda jinan. Weng-weng HP ko roy. Mi wate malam jupo mtuah ya ba boboh sertuh roy. Boder tu kamabuk ji membabuk gop-gop. Tiga hirup tertu. Oh kawannya ni jo, kawannya empah jai peng ni. Nyami. Pun beteh lu megah. Hai. Leh bulu ni ja Malaysia tagam nyan jupo. Leh boh ji kirim peng kampung kumai. Ya. Di muka udung sabai ko roh deh. Hideh mahal udung sabai. Hina murah. Tong laut. Ya mi kan? Ya kawannya nejo. Nya mio kawannya nejo jupa mentua. Oh, wate wo bakro ne seput UBB raya ipo ban metu. Iwo seput yang kedua bucut tu, iwo seput yang kelhe jupa mentua kang RBT, pegah motor bak 2 dirah. Iwo seput yang kelima jupa mentua kalang serkap ipak bakapore. Biru ni deh. Rupanya ji hawa jupa. Agen tabu-tabu. Yang kawannya je mi.
Nya menyo kawaknya ni jo, anak darah ni jo pom tuah lih mekawin. Hana ya aja ublang kuning uke-uke. Ana kami, duduk keroi rumah hanya jo pom tuah hanya. Ai, menyo kawaknya ni berkawin anak jo pom tuah bener patih long pega. Rumah-rumah tanyo item bantu pegat. Kira ni. Menyo tak berkawin anak tu ketengku hana punah harap. Teng-teng tu hal laki keganyan. Pegak WC BO tu hana tutup belum. Teguh begah mentau. Nya mi kawannya na jo, kedengku be. Pujiat ku pegah menan ju pom tua. Lema lawet nyo ma bulo. Ma bulo kadra. Ana teh jene. Jene Masa kali menjanji tapat beut ija awaknya ju pom tua dua menti kan. Nya hanjiet baganyan tabak pukun si kurung manyam tagaiba. Ika yang galak gemi yang na motor motor teja padahal tak gak bicu. Nya munyo laganya. Alah, hamio teh ku pegah ke gura-gura ira ni ma lewit nyo. Ada beteh ne Yang kerja cupa metuah gad anu releh anu nyo benda pateh long pegah gara-gara mangayah munyo uranyo benda pateh long pegah. Puja mana pegah? Hai nabi pinan pegah, agak bunuh long pegah. Kullu mauludin yuladu alal fitrah ne pegah. Mematalah anak, mu Yahudi anak, mu Nasrani anak, nyambut but mangaya. Hai. Hana patih haji ne unya bukan lagi lu begah. Ladom ma lawek nyo mi mah cakap ku begah. Nyan mu yo molinte, gumu abutu kan molinte, gupi baru ya mutu mi kan. Nyan. Tira ge jauh belang ya mumpo jupo bakgo, gutupah. Yang kepegah habanya ke tentang calon melintek. Panena si Nyak Alung kan. Si kakak. Si kakak berosa. Kaduh calon lintau baru. Awak tepin punti dish. Kaya tagamnya. Kaya ayat tagamnya. Hayak mentang balong kena motor fortune warna putih. Ye, motor fortune. Cuman dipegah lagi nyo ilake nikah tiga ngeranu aju. Cuman lung pegah mana. Habak tengah hijak kula, lu sabar le 7 bulan tu dan tamat sekula sayang di kakak. Tapi aci ke musuh calon lintu baru jupom tuah wate ja urumah wate kena asa itu pu tanyang jupom tuah pat masjid. Nya ana yakin ge kanyan pula mi hondang ku imam. Bela ana yakin ge mate-mate lombaga. Nya muya model mode. Yakin tak dah. Yang gaji ku begah. Ladom hana gerak sadra ke jamun. Wate ban-ban borojeh kiban. Kan payah angkut muluh ke pelah leh si mazhib. Kan ngekek begah. Nya bukan. Nya pajan geteh tiga je pom tuah wate murudho. Nyan baru. Yang begah mentau. Nya bukan. Jupau. Nya tak kalung begah. Bahlum begah ke DBU. Getanyo uranyo mi mutuah bek ledok dengan harta, bek ledok dengan kaya semata-mata muyo hana tatem tuntut ilmu dalam dada tu. Karena harta dan kekayaannya mi bu yakin tatat. Wate mate na hartanya hanan culok languru. Mutu hana patih lagi lompega. Tati kedi sabah contoh. Lang kampung nyomi mutu nati raurung kaya aku. Ijo kaya aku. Kon kuning hana kena obat semprot. Tajak ublang nablang mentang mata. Taek Gede huglik. Na lampu sawit melimang boh hektar. Melimang belah boh hektar. Tatun ulau titi belah hatan nek ganyan. Mate ke jumpa mentua. Icok itu mano, li semano pegapan, iculok lang uru. Nana jumpa urang pertamang sertifikat tanah lang kedai kengon ke. Nah. Patahna yang kataja urang meninggal jumpa mentua. Le tungku imum ge prinyak kapan ge ba tempat jemucop tu pom tuah ge pegat ke manyen. Nah. Maji ke pertama mesti tengah manyam nah. Ke sogok malaikat. Nah jumpa dak ku begahan betih ranu. Getanyo ma yang kaya, getanyo yah yang kaya. Wate mate getanyo kaya nyan ka mamandum tinggal kanu. Muyo anu yang nekebah mufo meleme agama nah ni ajo udaya. Wate mate katanya mai, mate katanya ya. Itu puhoi gura-gura. Itu puhoi tungku imum. You baca sama dia, you doa, you musyrikah ke katanya mai yang kamati.
Tapi menyo anu yang tak kebah cupo mentuah berti anu a berau gerudu sepot cupo. Hana pun melempau, hai. Golam abeh nujuh ketanyo kalian pakai dengan a, kalian pakai dengan adoi. Gara-gara hana tabiu harta. Hana patih je nu. Nyo pukon. Ladom anu lawek nyomi hanai preh ketanyo mate ladom. Hanai preh ketanyo mate. Ikalon ketanyo mai katuha wate tadu iranu purura babah. Turat tanah hana tatoh baca ali jupo. Iwo adun ngan adoi mupakat iwo rumah ketanyo kon ya tahu ketanyo jupo. Ijih napui pegah. Ipakat du adra ado ikun ba adun ikun ba ado bang nyo singah bangkan mesti rumah nyo reut kudro no nyo no tulak peng macut kelum ipegah masalah wu harta ikeke ketanyo mai seolah-olah ada masjid ketanyo mai singah buka kemah tu imu doa ada masjid buka awai kemah ketanyo pejik masuk rumah nyo keji dipatih be lagi ro ku pegah nyo pukul lagi lum pegah hai yang kejiat long badakwah sabe-sabe long pegah. Nemabeh ngan ane ata yang jit nemabeh. Bek nemabeh ngan ane ata yang hanjit nemabeh. Kecewa na tengok. Sayang ane ku ketanya urung syik benda tepu ami metua. Hantaban lagi ketanya urung syik sayang kepada ane. Urannya bek je long pegah cupa metua. Bek je Mang puluh ribu peng talakai mutang peng ba ane. Itu jit lakai bayu. Itu je. Kon ke pegah. Ata tanyobi kanu hana meri mulai manya ita culok lam babah cupam tuah uranyo karaya ikukumi ubebe ke karah raya. Nameri ata kita nyobi hana munyo atane cupam tuah sikrek musala iblo lang puasa. Iwo ora raya ji mantang ita nyong nyan mak irane musala lung blo awai. Nyo pokon. Yang kejiat mi mutuah. Munyo anak nyan cuma kehiasan. Bek nama be. Munyo anak nyan jut ke fitnah. Apalagi anak nyan bak kira-kira jut ke musuh. Hana pun yang mabe habis anak nyan jupam tua. Na rezeki ni ja umrah. Na rezeki ni muzurkah korang. Na rezeki namuh ni kubah jupam tua. Na lampuh coklat punya perle hawa lampuh coklat nyan jupam tuah nu tinggal lam di ura akhirat nu wakaf ke kudayah jupam tuah nu wakaf utus masjid namuh incin pawon jamun jupam tuah cukup trip kan kebah hawa ne bune tu mai pakai dalam dunia bune tu mai ngui tinggal di ura akhirat jupam tuah bek ni kebah sajan ibu belo le anu ne tinggal sini jo nu wakaf nu belo tumen nu belo tanah nujuk jumpa mertua ho yang perle nuwakah. Pun patih long begah. Ana patih. Patit anak yang nama beh jumpa mertua. Ba anak-anak kuratan ayun, anak jid kepenyujuk jiwa, anak yang taat nyan, ba ne pejit anak nyan kana yang taat. Hai jumpa. Pakan han tanah belang, nehun ne publau jumpa mertua yang jih bejit kebut jumpa mertua. Nyobe anu tengah mangan ibu cupo mutuah kak tak pegah alasan hanagot jit takoh pade borosa halu lakai di nilai mu 2 bulan hanangan lu bayu peng catering mama buku bahkan hantakeun ba anu nu kah bek kawawoy dayah nu mutuah tekedi mak hana peng ayah hana peng nu kuyak tarik kukat bagok pumasen ngkot no mentua. Kuak publong kot rata pasai. Yang kah no mentua bek kawau. Sababakah anak ku harap lain no mentua. Yang ku harapkah anak bujit ka anak yang saleh. Pangkai lain hana ku kubah no mentua. Sitkah yang na pangkai. Bakah menani tanya kak. Long mi mutuah na long du idayah maka ji long to'o gelak tu menyanjan gelak tu jangan tak aku begah ke DBU kan gelak kana gelak ke mai gelak ke yahai wate ya sau ane nya kadu anya awak ini hana ku to'o nya awak ini ngaleh menan leh hana ya
Katruk mai mesti jumpa tuah dua ga bak posko idang dua ga dilingi ule di mai ka gejak ba katanya ure lu laki di mu dua euro lu kalen hai bah luak pelepi le gampung ya pelepi ya. Maka hangga baeh ko kulkah kena dayah giluk. Tapi na. Hai mi bun patih long pegah long nak uratha. Long pengalaman bun patih. Ladong wabah minggu pada terus kawolom. Patih tatanya mati pubuak kawo kahane di pupegah. Nya, ne. Long wo la bela jilbab. Bela jilbab tantang patih tatipat jilbab lagi tatipat tanah belang. Lelheuro tepat muka jumoh padum. Panjang padum. Ti malasan ijih mi anak mien idayah. Si malasan hae idang jupam tuah wa gampung imalasan. Tapi baik tak dukung lagi tanya. I mata jupam tuah hikli tak drum lagi tanya. Kli aju neng 4 drum nak ubah. Mangat takli jino jupam tuah daripada takli tengah sabe-sabe je takli sihat. Pun betih long begah. Pun betih. Makanya long pegah ne sayang kana ne mabeh kana yang jet ne mabeh baik ne mabeh ngan ane ata yang hanjit ne mabeh kecewa ne singo ne betul long pegah ai padum nale urang si uranyo cupam tuah yang ka kecewa gawate go kalen tingkah laku ane padum nale ane lewetnyo mim tuah lagi atai pungo mangaya heladum tan itu nya ladum lewat iya hebat jalan icukeh ngon ni ipat boske kalewat. Bos ikung ke yahai. Alih pajang ku kerjangan mai. Nyami. Padum lale urung si uranyo lewat ane ge bajalan. Ladum hang gejit pegah nyan ane gak nyan bago pejit male ge tabak hana taban lagi gak nyan. Ladum anu cupam tuah ladum siagam nyan wate takalan yah purte urung tagak-tagak cupam tuah truk ba anu cupam tuah pancuri awak mujudi. Awak mabuk han malai tu. Tituk peh tadi pek bamuka tu. Nya. Lado midaranyan jumpa mutuah mai purte cuco urung megah. Teruk ba anak dara ke jumpa mutuah ka purte awak reh dro watewo suput perut ipu kon ruang perut. Nyo tak ku pegah mono kata nyoma bek dingi bek hanam form bum form. Mi abu sudah menjadi rahasia umum jumpa mutuah di Aceh khususnya mi mutuah. Narkoba merajalela. Perdagangan perempuan jumpa mutuah berat. Kriminal jumpa mutuah poh temu poh hebat. Mi mutuah. Mabuk luar biasa mi mutuah. Perjudian luar biasa, online luar biasa mi mutuah. Nyokuh mi mutuah uranyo menjadi rahasia umum. Efek daripadanya mi mutuah agam ineng di magam bek tayak lake lahe bajiang hana lahele bek ma lawetnyo ya lawetnyo hana khawatir ge tentang anak dara ge hana khawatir tentang pergaulan pejit sabab hana megah le bajiang hana le jumpa mutuah jamun ka maju jamun ka modern. Pejit tungku ni pegah menan. Makanya anaknya jumpa mutuah. Semasa jih tuum darah hanjit tak pulih. Anak uranyo jumpa mutuah. Bekle tak pegah di luar rumah. Di dalam rumah anak hai tak jaga. Man tak jaga. Ho tabak jumpa mutuah. Tapat ho dalam pencara dayah. Bak getanyo di rumah hana peraturan. Tapi di dayah hana peraturan. Getanyo tak jaga cupam tuah ane ahwate cat uro tapi asha uro hana getanyo rumah muya taduk getanyo rumah hana sa mita rezeki tapi muya gure-gure di dayah cupam tuah 20 jam siap mengontrol ane-ane getanyo mulai cupam tuah bak di ebet hingga semayang truk bak di mana cupam tuah wate getentukan idayah yang kakak rasa lewat ro kunyo menang pun dapat long begah mi pun dapat makanya mi mutuahnya karapoh 12 bek julatan urangnya piju gua urang kampung bi kadang-kadang katengun long pegah bak ro ni mi urangnya BO tu na dengar melimang menit tu mi
anu yang nabak drone uranyo cupa metuah benda tepu anu nyan jid keracun bagi rono dunia dan akhirat. Nyo yah gedingo ma gedingo. Lungulang. Anu yang nabak drone uranyo mi jid keracun bagi ron dunia dan akhirat, dan anu yang nabak drone uranyo mi benda tepu anu nyan akan jid kepenawa bagi ron dunia dan akhirat. Jid keracun anu nyan, jid kepenawa anu nyan. Nyo mamandum tergantung bak drone pelaku anu. Menyebutoi bak ta pelaku anu, insya-Allah anu nyan akan jid kepenawa bagi katanya dunia dan akhirat, dan menyesalah bak ta pelaku le katanya mai. Salah bak ta pelaku le katanya ya. Anu nyan han mustahil cupa mutua akan jid keracun bagi katanya dunia dan akhirat. Cupa lu pegah biu bak rono. Anu uranyo mi mutuah imuyah ngan getanyo bila mana anaknya na sajan getanyo irumah. Tapi bila mana anaknya itu biat dari luar rumah, bun yakin anaknya akan dimuyah dengan lingkungan. Bila mana anaknya red dalam lingkungan mabuk, jih pasti dimabuk walaupun li getanyo yah itatam irumah. Bila mana anaknya red dalam lingkungan mujudi, pasti jih akan dimujudi cepom tua walaupun hana tak pernah di rumah. Begitu pula kejahatan-kejahatan yang lain. Bunda patih. Hai, hon. Anak yang but iuranyo icu-mucu cepom tua, icu watago. Nyankan ajaran daripada mangaya. Anak iduk bak gede kupi cepom tua, imaen judi. Nyankan suruhan daripada orang tuanya coba mentua. Akan tetapi nyan taat ji kepada atau patuh ji kepada lingkungan coba mentua. Bun yakin lingkungan uranyo si kurang persen lingkungan mengarahkan anak getanyo kepada keburukan 1% coba mentua. Lingkungan uranyo mengajak generasi getanyo kepada kebajikan. Tak meleh-leh coba mentua. Rame urang tarik uyuk. Tiro tuh tatari watu long rasa coba mentua. Nyan menyena gepudrun karunia coba mentua. Baru lu ke getanyo mahan halu. Nyo long rasa mi ata long pegahnyo ata-ata yang hana mangat bak gelinyong ne. Long rasa kan mengerti mi mentua. Uranyo mi digampung drone yang memangnya gampung noh, alhamdulillah kan pilih oleh Allah Taala. Bak tanah yang hana muyum cupa mentuah, yang bereken bak tanahnya cupa mentuah tempat imen murua. Bak bereken cupa mentuah apuken lang bak merianyo tempat imane cerapai cupa mentuah. Ayah hana yu sen ini. Tapi mi mentuah kagak pilih oleh Allah Taala mi mentuah. Bak azali Allah Taala tanah yang hana muyum. Tanah yang hana berharga bak mata manusia cupa mentua uranyo kagak pilih menjadi dayah. Dayah cupa mentua hadir dalam kampung untuk memperbaiki akhlak manusia yang kareleh cupa mentua. Makanya mio bak lung dan menyojit dan lung uranyo kan lung ya atu abun lung mengkleh ngan abun pegahaba ngan lung. Mio bak lung mi mentua ne tanyong gelanto tak pegahaba bak kedai kopi cupa mentua. Menyebak lung bek nepreh ajakan daripada pihak dayah cupa mentua. Tapi tak hadir getanyo mama anemin yah anemin untuk malam nuwo sira-sira cupa mentua ne mufakat. Kiban cara mi mentua begetung anak getanyo mi mentua walaupun na dijak sekolah tapi begetung dang hino cupa. Jih dijak sekolah SMP luar. Jih dijak sekolah SMP, SMA luar. Walaupun dijak sekolah cuba mentuah ulua. Kiban cara mi mentuah le pimpinan dayahnya. Begetung anak getanyo. Dam hina bek rumah. InsyaAllah selamat. Malam mi mentuah hina ibut. Liah subah cuba mentuah. Imano hina isuk pakaian mi mentuah. Icok itangen icok honda jak sekolah. Iwa sikula cupa mentuah iwa lam kenal. Ahlian mi mentuah malam buat lam, luhoi buat lam. Pun patih long begah, munyo laganyan aman, munyo di luar hana aman cupa mentuah hana patih jin kala. Mi
Moyo anak kalang pesantren jumpa mentua. Nyan ada getanyo putuh hino jumpa mentua to bak tajuk bumi. Tajuk aju buca ura jumpa mentua bitun ke seput. Oh lian tingah belaganyan tilam jumpa mentua. Ungkut yang hak adoi pajuh dua krek tajuk ti krek jumpa mentua tabah ke kadu ni kenau. Mana betul lah buka. Ya mi. Ada telat getanyo tawo amita rezeki jumpa mentua. Oh maghrib kadang-kadang itanya mentang iblang. Hana tingat tu kan miat di rumah. Puadoi kali mana kali pajuh hubu. Hana tingat tu le pujit. Na urang dayah jumpa mentua yang jaga anak getanyo. Telat tabudah subuh kadang-kadang boh di tamano getanyo ma getanyo ya. Anak jumpa mentua nai semayang subuh. Sa yang pugo gure dayah jumpa. Hana khawatir demi mentua. Poh 12 malam pati. Hana khawatir jumpa mentua semayang luhur. Nai semayang pakot. Na peraturan hidayah. Tugas getanyo mai. Tugas getanyo ya. Hanya mi mentua. Bebutul-butul. Tamita rezeki. Tak kirim belanja ke jih kena jumpa mentua. Tak intat burantang. InsyaAllah selamat jumpa mentua. Menyokon lagi yang hana cara orang. Ho ka pak kesi. Ho tokoh-tokoh. Aci uranyo drone urang tubit-tubit. Aci ni ukiban kejadian bak gede. Gap ate ne anu jumpa mentua hana ne kambam bilang daya. Alah mi mentua betul ku begah hana betul ranu. Hai. Nanti ngo dalam begah. Getanyo uranyo jumpa mentua. Bek lagi urung si ake tamun. Bek getanyo urung si uranyo lebih sayang te kekebeur ketimbang anu tu. Nya haikap. Nyanjit anak musuh tengok. Anak betul je negalan. Le urung si uranyo cupa mentua. Nyo ayat-ayat hana lu macali sebab kedelat. Le urung si uranyo cupa. Lebih sayang ke binatang ketimbang anak. Ni aku beri contoh biu. Gadah kameng ke cupa mentua. Gede tua poh 12 malam manteng kat setek lang repuh gop. Nyo pukon ke kubra. Cinjau. Ya. Anak gemi mentua. Itu bil lih mugrib. Poh 2 malam hana mupak rumah lam. Patah nama, patah nayah, gepudip Honda, gaya setek rata kedai, gemat bak geliung anak, gepe atau Honda, geling ke lembu, biayu Nah. Mi bahasa lung le yang hana gel lung betutu. Tapi malamnya mi metuah lung gade baron. Munya perle getanyo menjadi urung si yang mampu mendidik anak. Bekjit getanyo kepada mangan yah yang gagal dalam mendidik anak. Uranyo hana lain cupa mentua. Selain anak tak titip bak dayah-dayah. Lain hana cara cupa mentua. Uranyo mi mentua lum pegah bakron haba ke senelih. Hana tantangan fitnah dajjal akhir zaman yang mampu membentengi generasi getanyo selain benteng yang ada di dalam pasantren-pasantren. Makanya lun pegah bakro ni jumpa mentua. Sekolahkan anakmu di pasantren-pasantren. Moga-moga yang lung pegahnya mi jid kemanfaat adanya. Siga tu lung pegah bakro no ke po kampung, ke po agama di sini. Mari ta musyawarah, ta gade bak di pihak dayah. Bek yang keterimang dem hino, be anemit yang butuh-butuh. Yang hana jak tikula baru keterimang. Ada yang jak tikula tamohon berketerimang agar getanyo mi mutuah abu mutuah mangat bak tamita rezeki to bak tayak jingu ringan bak tajuk bak tajuk makanan jumpa mutuah berketerimang di sini. Kadang-kadang yang khawatir tu hanya bengoh sagai wate dijak tikula. Khawatir tu sagai truk udayah iwo yang kenyan sagai kekhawatiran getanyo. Tapi tayak jok buca uro tak una anak di daya. Berarti getanyo ka aman jumpa mentua hingga ditubit mata uro singo. Nyan nan lung pegah kang kajit mi. Kakak kampung ya. Nyo getanyo yang dayah-dayah kahek ku pegah haban tu bet singo truk mak ni kan ya wo. Yang lain nyo uranyo tengah tayu pengon getanyo. Pujit yang lain masjid lagi getanyo. Nyomi lung rasa no baju tapat lung pegah lurang pet walaupun hana tat teratur hana pupu mi yang namun kan tepu anak yang nabak getanyo jih 2 macam. Moyokan jid keracun, jid kepenawa. Jid kepenawannya tergantung bak getanyo. Jid keracun cupa mentua.
juga bak getanyo urung syik. Maka berhati-hatilah bejit anek getanyo kepada kuratan ayun, bejit anek getanyo ke musuh yang hanayum jupo mentua pengorbanan getanyo semasa udip mi mentua abu mentua liang jaro mi mata mentua. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karimun halimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa barakatan fi rizqi wa ziyadatan fil ilmi wa taubatan qabla al mauti wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wan najati minan nari wal afi 'indal hisab. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa surna bil iman wa adkhilna jannata ma'al iman. Allahumma ghafir lana dunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana saghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah. Wa rahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.